To aji ami khan ahina thakia tu yate Dimapur Airport te ahina ase. Aji ahia tu ami khan la JDU President, Janata Dal United President, Rajiv Ranjan Singh alias Lalan Singh, tai ahina ase Nagaland te. To aji ahina ami khan yate janibo parise, tai para ami khan ke koi dia tu yate uku tahan visit kura Nagaland te uku political agenda karne ahia nohoi hoile bi Naga la peace process etu karne ahi ase koine etu janai dise. Aru tai ekla ahia nohoi, ahia tu aji tai lo ahia tu Shri Afiq Ahmed Khan, National General Secretary, North East in charge and Honorable Member of Legislative Council, Bihar, aro Shri Harshvardhan Singh, National General Secretary, Janata Dal United, Shri Kaushlendra Kumar, Honorable MP, Lok Sabha, aro Shri Rampreet Mandal, Honorable MP, Lok Sabha, aro Shri Anil Prasad Hek, Honorable MP, Rajya Sabha. Tai eneka tahan pasjon ami khan laga National President JDU tai logote Nagaland visit kura ase koine janai dise. To yate para tahan icha Kohima te proceed kura ase, eneka hoine tate para ki ki updates lobole ase etu khan ami khan la Kohima laga, ami khan la Kohima la reporters khan para ami khan ke janai dibo. To eneka khobor aro alag alag khobor karne apni khan sai thakibi Nagaland TV. Moi Aram Achumi with camera person Chua Chinglung for NLTV. First of all, so what is the sole purpose for your visit to Nagaland today, sir? Our purpose is not any political, but just we have come to assess the peace process. What's the present status of the peace process in Nagaland? Because the Nagaland needs peace, and we are for the peace of Nagaland. We want peace in Nagaland. This Nagaland is disturbed since long, and now it's time where the Nagaland needs a peace, and we will assess the situation here. We will assess the points suggested by Lok Nayak Jayaprakash Narayan ji in 1960s to the Government of India. What is the present position of that peace process? Okay, fine, fine. That's all. Hello viewers, aji ami khan ahina thaka tu yate airport te ahina ase. Ami khan sob jane ase, aji National JDU President ahi ase Nagaland te. To etu la opor te ekta duita kotha janibole karne ami khan North East laga General Secretary aro Nagaland laga JDU President Mister Senchumo NSN Lotha tai logote ekta duita kotha di lobo etu laga opor te. To welcome, sir. Thank you. To sir, tai etu taila visit tu sole purpose tu ki ase etu ami khan ke olop janai di, National President JDU la. Hoi, aji Nagaland te sabse poila, historically ama khan Janata Dal United para ama khan National President Rajiv Ranjan Singh, tai Chairman of Parliamentary Standing Committee on Energy, aro tai logote duita Lok Sabha MP Rampreet Mandal aro Kaushlendra, aro Rajya Sabha laga MP Anil Hegre, aro Bihar laga Legislative Assembly laga member Afaq Ahmad Khan, aro Harsh Vardhan, National General Secretary, tai choijon ahi ase. Etu aha tu asol tu Jaya Prakash Narayan agote 1960s ephale de tai peace mission de ama khan laga Naga political issue etu solution ani bole tai ekta member thakishe. Etu member de PP Chalia, Assam laga Chief Minister, aro Reverend Michael Scott, etu London para tai tinjon thakishe. Etu khan thaki kena etu ceasefire etu khan bi anishe. Aro ama khan etu delegation aha tu etu Jaya Prakash Narayan tu ama khan party laga ideologue ase, ama khan laga party founder ase. Aro tai Nagaland eman dur te ahi kena tai Naga karne eman dukh hoi kena etu Naga solution tu ji lui bi hobo lage. Aro Naga khosa utha angry Naga border te thakile India karne biya hobo. Etu karne ji lui bi solution dibo lage. 1960s ephale te ekdam jor para etu India logote koise. Etu karne ama khan tu etu tai ke honor kuribole, tai ke tribute dibole etu delegation tu ahi ase. Aro ama khan civil society bi log pabo. Aro yate laga peace process tu kineka jai ase, etu bi olop ama khan etu study kuribo. Aro etu piche te Delhi jabo aro tai khan ama khan resolution lobo. To sir, ami khan jane ase, election bi ahi ase cha. To apni khan laga etu tahan ahi thaka bitor election laga bi ku motive ase na nai? Aro Ami khan jana tok tu 2002 4 enka te JDU bhal thakishe. Nagaland te ami khan sa tok tu hoile bi ki hoine haraishe. Itya tu nadikha hoishe. To etu karne etu khan la bi olop ami khan ke janai dibi. Sabi, election 2023 to hobo na nohobo najane. Aro etu hoile bi bhal, nahoile bi etu bhal karne ase koile to eko nohoi. Hoile bi ama khan aji delegation aha to eko election laga kotha koribole nai, party logote eko meeting nathakibo, khali Jai Prakash Narayan laga etu tai laga legacy, tai kiman bhal kam korishe, etu hi honor koribo, aro AZ Phizo laga grave te jai kene etu bi tai ke respect dibo. Etu karne hi ahi ase, dusra belek kotha nai. Etu agote JDU keneka perform kori kena ahishe, etu to etia to history ase. Etu election thakile to etu to alag kotha hobo. Motion, Top JEE and NEET Coaching Institute of Kota is now in Dimapur. Faculty, study materials and test series from Kota directly. Now students from Nagaland can raise their preparation level right here in Dimapur. Admissions open now.